Imam As-Sudais dengan suaranya yang menyayat hati membuat para jemaah larut dalam kesyahduan. Bahkan tak sedikit yang menangis. Imam besar Masjidil Haram Abdurrahman As-Sudais yang bersuara merdu itu ternyata pernah mengunjungi Indonesia. Setelah ini ada 3 suara yang membaca surah Al-Fatihah, salah satunya adalah Syekh Sudais. Untuk saudara seiman yang pernah dengar suara Imam Sudais pasti tahu yang mana yang asli. Yuk kasih komentarnya dengan memilih yang asli. Jangan lupa sedekah subscribe-nya ya. Jazakallahu khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Setiap yang baik-baik adalah sedekah dan saya mengajak semua saudara setanah air untuk mensubscribe channel ini sebagai bagian dari kebaikan. Jazakallahu khairan.